Bismillahir Rahmanir Rahim. Jenosaid or 12 nomboror hissa, part 12. 10 stage ottún 5 nomboror stage. 5 nomboror stage óiye de organization. Organization, organization mani ei ki hoó de, party party dóro na, party party, group group, organization banaiyóre uggúa koumore genocide gorón. Yián detail aiyér, analysis aiyér. Gaar mazé ekka ocánti yó. Toi dua goriba. Genocide organization or motolob óiye de, genocide am touror uore hókumotor torfottún munozzom torika loi. Munozzom torika English or mazé óilde systematic way. Systematic way loi genocide ó. Am touror uore. Generally. Generally systematic way loiyóre genocide ó, systematic íba óiye de chronology, chronology óilde ekkánor baade ekkán on. Ham ekkánor baade ekkán gorón. Foila mani uggúa koumore genocide goríbolla, masalan Rohingyare genocide goríbolla, foila sáñtor mazé kanun banaiyé, parliamentor mazé kanun banaiyóre mani nationality tún, naingan sáñttún mani cancel gorí diyé. Yar baade ítarar uore dhoilla bodhoilla mani honó zagat zaiyóre zaga, zobin hárilor, honó zagat zaiyóre fara tuli der, honó zagat zaiyóre musolmanor zobinor uore mokfara bowa gorai der. In ekkánor baade ekkán, ekkánor baade ekkán reaction ekkán gore, reaction hoddúr aiyé yián sa. Yián sai baade abar arekkán gore. Yar baade reaction hoddúr aiyé sa, yar baade arekkán gore. En goitte goitte mani topka topka barai baraiyóre gore de íbare hoó de chronology. Ekkánor baade ekkán, ekkánor baade ekkán. Íba agottún loti bafi raké. Yiánor baade yián goijjum, yiánor baade yián goijjum. Te íbare systematic way, íba siñça sitta no. Uggúa asé de random. Random óilde siñça sitta. Mani yót ekkán, yót ekkán, yót ekkán, íba óilde random. Añárar hotár mazé siñça sitta asé diya. Dan sóile engori siñçi dile, kessú uikká giyé, kessú uikká giyé, kessú uikká giyé, íba hoó de random. Randomor motolob óiye de, kene zaiyóre ítare marer goi, kene zaiyóre uitare marer goi. Zeilla niki ebaror mazé Israile goijjé. Kene zaiyóre Yemenot mare, kene zai Iranot mare, kene zaiyóre Gazat mare, kene zai West Bankot mare, kene zai Siriyat mare, kene zai ei kiyót mare, Lebanonot mare, íba óilde randomly. Hare hotokkonor mazé maribó, ínor honó maincé ki gorí no fare fán, dóri no fare fán. Systematic óiye de uggúa koumor uore, Folostini ókkolor uore systematic zulum goijjé Israile. Agottún loti bafi raikké, Folostini manúic unore maijjum ó, Folostinor zobin ín dohól goijjum. Yíanore topka, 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 topka gorí gorí giyé. Arkanor mazé yó Rohingya musolman zun asé, unore keng keng gorí goríbo de systematically hókumote torika gorí gorí. Yíanor baade yían, yíanor baade yían, yíanor baade yían, en gorí gorí torika gorí gorí aijjattú 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór age loti systematically, chronologically, mani ki gorí aiyón? Zulum gorí gorí aiyón, genocide gorí gorí ore aiyón. Genocide cúruttún to gaat no bazé, akérottún aiyóre gaat bazé deri. Ze thaimor mazé zan zagói, e thaimor mazé gaat bazé deri. Yá ziín niki duñra duñri ór, decór bútore, baáre, bidecót, Iurópot, Amerikat, zeçé zeçé duñra duñri gorér, yá eéngorí duñra duñri kiyólla ór, yá gaat bazér. Yá manúicor zan zargói de, étalla manúic ókkolóttun beci issá úñciyar óiye ehón. Úñciyar óiye de leit gorí óiye. Tar baade yó ekkán hotá asé, Hindi Urdur mazé, hoóde, "Jab jaga tab sowera." Zetúnor mazé gúmottu tán faiyé, seton óiye, étunor mazé mane ki óiye, fozor óiye. 10 baze gúm báñgile yó hítalla 10 bazer binna. Sowera mane binna sowera eri. Zodi mane bel uçíbar agottún gúm báñgile yó, yó ódode binna sowere. 8 baze gúm báñgile yó binna sowere. Mane deri gorí 10 baze gúm báñgile yar baade yó ki óiye? Ítalla binna sowere. 10 baze ze fán, 10 baze fán ze gúm giyé. Te añárar gún ekkána 10 baze fán gúm giyé deriya. Leit gorí uiththé deri gúmottún. Yar baade yó tarforó ehón zeddúr lorasora gorér, yían tarforó bála. Lorasora zodi agottún zodi yar zodi mani aró zodi hom, aró hom gorí zodi agottún loti lorasora gorí gorí aitó, eddúr noóito mamela. Hoóde munozzom torika loi systematically hókumotor torfóttu kiyó, honó uggúa koumoré kiyó genocide goré. Baz thaimot hókumote bagi group estemal gorí genocide goré. Ar nize zimma nolo. Hókumot hoó diba, hókumot to, hókumote baz thaimor mazé mani systematically genocide goré, nize goré íba. Kanun mani illegal óile illegal eri kanun banai banaiyóre. Ar baz thaimor mazé group bana, nizor military estemal nogoré. Tobbung, Bormisor mazé tobbung nohó né? Tobbung, furikká, furikká, añára furikká hoói de. Tobbung mani bagi eri. Bagi group ókkol banai de, hókumote lain sail goríyore. Bagi group ókkol banai di, nize mani saf sutura táke man hókumot, duniyaiye dóille, ín añára no gorí, ín to Moge goijjé de, Arkan Armiye goijjé de. Bormar mazé eçe aró bout dhíla group nai ni uggúa hotá ar. Te endilla group uggúa lagai diyóre mara dibo, hókumot nize ki ói zaibo goi, dúiya daiya fúñiya mas, uggúa hotá asé. Hoóde hókumote zimma no loibo, bagi group diyóre genocide gorai dibo. Baz thaimor mazé hókumote endilla goré. Ete zeilla niki Sudanot Janjaweed group e genocide gorer. Sudanor mazé Janjaweed, Sudanor mazé dui group, uggúa military group ar uggúa paramilitary group. Paramilitary group ziba asé, íba óiye de ki, íbare adha samorik hoó, adha samorik. Bangladecor mazé iya BGB TGB asé diya, age BDR hoito, ítara adha samorik. Ar uggúa ede army, añárar hotár mazé military, full military, ar uggúa adha military eri. Te ere Janjaweed group ókkole ziín niki giya gorer iya, genocide gorer, Sudanor mazé beci zulum soler iín. Halake beggún musolman. Entu military, full military asé de unoyó marer, onte adha military asé de unoyó marer. Mazottu mori zargoi de public. Hode baz thaimor mazé honó uggúa organization e local terrorist ókkolore estemal gorí genocide goré. Organization hoiyé de. Tóile group, bagi group ók, hókumotor military ók, systematically ziba niki giya gorer, genocide gorer, íba óilde organization. Organization or asól mani, organization or asól mani ekkán asé. Organization or organ, organ an, inor asól mani óilde, organ hoóde mani body r part, body r part ore organ hoó. Yáto musical instrument, organ or asól mani hoóide, organization or, organ ottún organization aiccé de. Music or asól instrument, dhul, tabla, harmoni, mandolin, endilla ziín niki ei baiddo jontro asé, inore instrument hoó. Inore yó organ an hoó. Organ, yáto organ an. Yáto Honó uggúa mani, honó ekkán structure, mani ekkán mani structure, mani ekkán háka, ekkán háka, ekkán mani cókol, yíanor mani yó organ. Íba óilde asól mani, íba Latinottún aiccé dé organ. Íba modern Englishor mazé organizationor motolob óiye dé, ikkáttu ikkáttu thani aníyeré ekkán zagar mazé zoma gorí don. Organization mani uggúa group to, mani manúic ikkáttu uggúa ainné, ikkáttu uggúa ainné, ikkáttu uggúa ainné, tuwái feñçái aníyeré ek zagar mazé zoma gorí diyé, íbar nam diyé dé ki organization. Íba óilde modern organizationor mani. Añárar hotár mazé óilde siñça sitta ziníc, íinoré dola gorí aníyeré ek zagat zoma gorón, ek zagat dola gorón. Feñçái tuwái aní ek zagat dola goríyeré zibá niki íbaré use goríbo, estemal goríbo, yíanor nam óiye dé ki organization. Hóde past timeor mazé honó uggúa organizatione, endilla honó uggúa groupe organization íba business sódorir organization óit fare, íba political organization óit fare, íba mani ze honó ekkán mani oinno honó hazor hormor dórmiyo religious organization óit fare, íba NGO r organization óit fare, íba non political organization óit fare, ze honó organization. Honó uggúa organizatione ki goré? Terrorist ókkolóre estemal goríyeré genocide goré. Honó uggúa organizatione terrorist estemal goríyeré zibá genocide goré, un hákikotor mazé organization un business organization. Duniyair mazé zediggín dhoóñr dhoóñr lorai óiye, dhoóñr dhoóñr lorai óiye yó óro. Political organization ottún aró, political loráittún aró business ólaye lorái gorádde bicí asé. Ítarar business salaibólla. Honó zagar mazé lorái bazái dile ítarar business ki ói zagói? Sole. Zará niki mosolan átiyar banar de uggúa kumpani asé. Kumpani átiyar banar, businessman zará asé ítara átiyar sell gorér, beser. Tóile ítarar átiyar bec besa zaibolla honó ekkán decót yáto honó ekkán elakar mazé lorái bazái diya forer. Honó ekkán lorái elakar mazé zaiyóre ítarar mani íbare hóde mani lobby dóro na, zaiyóre eçe lobby salaiyé. Ítara tuáñrar ducmon, tuáñra nizor marika táikko, tuáñrare eén gorér, eén gorér, eén gorér. Ítarare zaiyóre hóde ítara tuáñrar ducmon, tuáñra nizor marika táikko, tuáñra musulman, ítara Buddhist, ítara Mog, tuáñra musulman, tuáñra ítarattún aró hom né, ítarare zaiyóre hóde tuáñra ítarattún aró hom né. Tóile ítarar bóti ítarare bol der, ítarar bóti ítarare bol der. Zehón baijjé, ehón ki lager eçe? Átiyar lager, ration hána lager, medicine lager, hoto dhoilla business saiba. Medicine nolar, haça sira os, duk far, morer, hoto dhoilla nor. Mani etolla genocide yáto lorái. Political matter ottún aró business matter dhoóñr bicí loráir mazé. Dhoóñr dhoóñr kumpani ókkol, hánar kumpani, dabair kumpani, átiyaror kumpani, raconor kumpani, dhoóñr dhoóñr kumpani ókkole business salaibólla bóliyoré ítara lobby salai, hókumotor loiyoré ettefak gorí, tarfore lobby salai, honó ekkán zagar mazé lorái zodi bazái di fare, tarfore eçe ítarar selling ki ó, selling bari zagói. Etolla hóde honó uggúa business organization e terrorist estemal gorí ki goré? Genocide gorái de. Genocide gorái dile ehón átiyaror lobbittún aró, átiyaror business ottún aró internetor business aró bicí óiye. Zobana ibát aijja hoó bosór dóri. Honó ekkán zagar mazé zodi honó ekkán hoijja fosad baijjé, tóile internetor moidan ki ói zagói? Gorom ói zagói. Internetor moidan gorom ói zagói. Etolla hoóde terrorist group zun asé, dehcotgord, terrorist, sontrasi, endilla ziín niki terrorist group ziín asé, iínoré yó funding goré diyé de organization, beci sá organization e, political group ókkole yó, hókumot ókkole yó goré, lekin ítarattún aró beci funding goré hone, funding mane thiañ foicá de deri, business organization e. Duniyair mazé dhoóñr dhoóñr business organization asé. Aññí tuáñrare ekkán nam hoói, Yahudi organization uggúa asé, íba Rothschild, Rothschild family. Duniyair mazé larái ódde eçe beci issá laráir mazé ítarar át táke, Rothschild family. Endilla family aró asé. Endilla dhoóñr dhoóñr organization, business organization aró asé. Tóile ítara ki goré? Mani endilla hoijja bazai di terrorist group ore funding ó goré, thiañ foicá ó de, zaiyóre maraiyó, maraba. Terrorist group ín solor keéngorí noóile? Terrorist group ókkol ín foóila terrorist íba mani e group ók, e zat ók, o zat ók, e dórmo ók, o dórmo ók, aññí dórmor nam noloir. Terrorist, terrorist. Íba ze zator óibo ók goi. Tóile ítarare special funding gorí, special training diye, special ítarare zaga daijjo gorí diye, e zagar mazé zaiyóre tuáñra ham ín goríba de. Tóile ebar zarare marer ítarattún átiyar no lar, ítarattún ó de manúic hodún tíyai no zar goi. Tóile uitara, ítara direct no goríba, íte indirectly loi zaiyóre eçe golai diye. Dó ebar kino. 10 tikka átiyar 1000 tiañ di kino ebar. Hóde etolla hóde munazzam systematically hókumote gora, hókumote nize gore, yáto hókumote honó bagi estemal goríyore gore, honó bagir group estemal gorí, yáto honó uggúa organization, honó uggúa terrorist group ore estemal goríyore gore. Hókumote goríbo de íba hókumotor mamela, political mamela. Organization e gorí ziba goríbo íba óilde business or mamela. Tóile duniyair mazé larái zedin óiye, zedin ór, eçe beci issá businessman ókkolor larái. Hom issá 100 ottún zodi 40%, 30% zodi political larái zodi ódde óite gile, 60% yáto 70% businessman ókkolor larái. Dabai ola dabai beser, racon ola racon beser, átiyar ola átiyar beser, fucak ola fucak beser, hoor ola hoor beser. Larái zehón ói zagói, e zaga inor mazé manúic háiteó loitó no fa, ek tikka mal 100 tiañ ói zagói, 100 tiañ di badeó no fa. In faida mani, uitara kumpani ekkuare lal. Hóde zendila organization or hotá mazé ekkán ere diyé de, zendila Indiat RSS e itarar local terrorist ókkolore estemal gorí musolman ókkolor uore zulum sala. Indiar mazé uggúa organization asé RSS, mesal diyé deri. Rashtriyo Swayamsevak, RSS, ibá non political organization. Ítara political, Narendra Modi RSS ottu training diyóre niyéle de manúic, politics aiccé de. RSS non political background, Modi tarar background. Ítara elaka elaka endilla group ókkol, terrorist group ókkolore estemal gorí gorí ki goré? Hoijja bazai de, musolman ókkolore maraba. Ade, ar mob lynching gorí gorí musolman mari fele. Mob lynching hóde, mob lynching, mob lynching hóde manúic uggúare dóri ore ene gonodulai diyóre mari felon. Mosolan, musolman ókkole mok uggúa dóri faijje, elakar manúic beggún zaiyóre baijjaiyóre mari felaiyé, bolte mob lynching. Mok ókkole musolman uggúa dóri faijje, baijjaiyóre mari felaiyé. Indiyar mazé Hindu ókkole musolman uggúa dóijje, dóriyóre mari felaiyé. Bangladecor mazé Hindu uggúa musolman ókkole dóriyóre Dhakar mazé mari felaiyé, zalai felaiyé, inore hóde mob lynching. Endilla mob lynching gorí gorí ore ki gorí fele? Mari fele. Special Army Unit yáto bagi. Ítarare training di, training ó de ar átiyar ó de, ar sáñte sáñte genocide killing or plan ó banai de. Organization ók, hókumot ók. Tará ki goré? Special Army Unit bana. Yáto bagi bana, bagi. Yáto special hókumot óile Special Army Unit uggúa banaibó. Ar organization ítara bagiyó banait fare hókumote, kiyá yar age to bagi bana, hókumote bagiyó estemal goré. Ar zodi organization e zodi gorot dóitto gile, organization e tohón army estemal gorí no faribó hókumotor, ítara bagir group estemal goríbo, special bagi group. Ítarare special training dibo, special training dibo, ítarare special átiyar dibo. Zaga ziyán target goijjé, koum zibá target goijjé, ítarare hon torikale mara foribó, keéngorí mara foribó, ítaralla special átiyar ó dibo, ítarare maribólla special training ó dibo. Sáñte sáñte plan ó banai dibo ekkubare. Ítarattú zaiyóre ar sinta gorá no fore fán. Plan ó banai dibo, training ó dibo, átiyar ó dibo. Ítara zaiyóre zagar mazé zaiyóre cúdu ki goríbo de? Genocide gorí dibo de. Special force ibá. Ibá hókumotor military ó óit fare, ibá bagi group ó óit fare. Ha ha, hotá buzó no táiyen na, ó bazi ókkol ya, ó báiyain. Ín añárar uore ói giyói, yar bade yó no buzíle, ín aññí, ín English ottu translate gorí ainní de, ín añár matá demak hái ói giyói goi. Kiyá ín beci lamba suça sudur budurottún zoma gorí óre ana foijjé. Tar baade ar añára fonná foijjí de, ín loiyóre de, ín loiyóre milailé eçé bout dhoilla bec kom. Bas thaimor mazé mani nize nize fonná foijjí fán lage, bas thaimor mazé fonná no fori fán lage. Fonná, tarfor duniyair mazé kessú no fori fán lage bas thaimor mazé. Toi beci issá genocide, civil war yáto international war solar halotor mazé. Beci issá genocide, civil war yáto international war. Civil war hoóde decór bútore zibá lorai ó, hókumot loi, public loi. Publice publice yó lorai ó, hókumote hókumote yó lorai ó, zeilla niki Sudanor mazé soler. Sudanor mazé uggúa full military, uggúa adá military, dunúa hókumot. Íba civil war ódde. Kiyá decór bútore de tola dunúa Sudani. Sudani military, Sudani adá military. Bormar mazé lorai ór. Bormar mazé hókumote hókumote yó lorai ór. Duru, hókumote de mani publice yó lorai ór, bagiye bagiye yó lorai ór. Arkan Army loi Rohingya ARSA, ARSO loiyóre ziín niki soler íba óilde bagiye bagiye. Publice publice. Arkan Army ye Bormar loi ór, ARSA, ARSO ye Bormar loi ór, íba ki hókumote de publice. Dunúa civil war. International war óiye de ek dec arek decor loiyóre lagon. Zeilla niki Russia loi Ukraine loiyóre maramari óiye. Pakistan loi India loiyóre maramari óiye. Íba óilde international war. Hóde international war or solat óile ók, civil war solat óile ók, solar halotot óile ók, genocide beci issá halot ínor mazé ó, lorai solar halotor mazé ó. Lorai ín civil war óile ók, international war óile ók. Lorai zehón sole, ek koume arek koumor elakar mazé zaiyóre zehón hamla gore, e elakar mazé mani zará zitibó, ítara óñri giyói de ítarar eçe maa, boin, zaga, zobin, don sombot kessú no saibó, lut mar gorí, sodor bodor gorí, maiyafuain faile rape goríbo, tarfore eçe gurafuain, burafuain no saibó, mari dóri céc gorí diyóre dóngco gorí felaibó. Yían óiye de genocide. Etolla hoóde beci issá genocide lorair halotor mazé ó. Lorai yían decór bútore civil war óile ók, international war óile ók, ek dec arek decór loiyóre baijjé de endilla war óile ók, endilla lorai óile ók. Hóde UN or mana ónor baade yó powerful dec ókkole bagi ókkol de ar zalem hókumot ókkolor, hókumotor hañsé átiyar foóñsai de. UN or mana ónor baade yó powerful dec ókkole, ziín veto power asé, super power asé, UN or mana mani ki? Zará endilla hóraf terrorist asé, zará genocide gorér, ítarare átiyar no don, no beson, no don. Yá, lekin hoóde UN or manar baade yó powerful dec ókkole, zeéndilla Russia asé, America asé, France asé, Britain asé, China asé, hoóde UN or mana tana no mani, ódode bagi ókkolore ki goré? Bagi ókkolore ók, yáto zalem hókumot ók, Bormar dhoilla, ítarare ódode ki foóñsai de? Átiyar foóñsai de. UN or mana tana no mani íne. Foicá ari, tejara gorí de, business. Yíane genocide gorár mamela asán gorí de. UN or zeéndilla mana asé, ítarar loi taalluk bon gorí dito na, powerful dec ókkole. No maniyóre zehón de, Bormar musolman ókkolor bisaror sobse boro veto maijjé de hono hoór né Rohingya ókkolor mamelar mazé Russia. Añárar bout Rohingya ókkole Russiar ikká thane de yó fúna za maze maze. Russia yar baade Sina. Añára to age thaittam de Sina ek nombor, Russia yar baade Sinar fore en thaittam. Forottú buzíyore saidde no, agottú Russia. Bormar dhoóñr supporter óiye de Russia. Zalemore zaleme support gore de. Toi, ha, ha. Hóde yíanor zoriya genocide gorán mamela, genocide gorán uitaralla aró asán ói zagói. Dhoóñr dec veto power ókkole zehón mani átiyar matiyar de, UN or hotábattara no mani. Hókumote spy, jasusiri, jasusi goríbolla secret fulic bana, secret fulic, gufon fulic, spy, jasus, jasus bana. Zarar uore cúba ítarare dóri dóri bon gorí felaibólla, mara dóra goríbolla, zane mari felaibólla. Hókumote jasus, secret police, jasus bana, zarar uore cók cúba asé, ítarare dóri dóri ki gorí felaibó, mara dóra goríbo, bon gorí ziyólot dibo, ar noóile zane mari felaibó. Añárar ze thaim mazé añára decót accílam, MI ók, yáto Nasaka ók, rati aiyóre manúic uggúa fusút gorí dóri loi zaitó goi. Honikka hoi no farar farar maincé. Binna fúne de falanare dóri loi giyé goi. Yáto ibare ziyólot di felaiyé, ar noóile ibare zane mari felaiyé. Añárar Fundufarangor ei giya Daktor Abdur Rohim, iba hospitalor sóri goittó de manúic, iba hókumotor hospitalot. Dóri loi zaiyóre mari felaiyé. Endilla beci manúic mari felaiyé Mondu Bosidongottún. Mastor, moloi, daktor engori dóri dóri bout manúic mari felaiyé. Te iba hoóde secret police, jasus, hókumote uggúa jasus banai di gore, engori dóri dóri ki gorí fele, mari fele. Uggúa koumore target goríbar immot hottú fa hoilé mass media. Multimedia koum ibar hélaf propaganda gorón ar military ók yáto bagi ók, únore special manúic marar training don. Hé, uggúa koumore target goríbar immot hottú aiyé hoilé mass media. Multimedia hoilé hoó, mass media hoilé hoó. Zeto dhoilla media asé, beggín goillói multimediar mazé, mass mediar mazé, printing media, electronic media, ei ki hoó de, mainstream media, social media, beggín goillói eçé. Hoó de mediar zoriya propaganda féla koum ibar hélaf. Zibare genocide goríbo, target goríbo, koum ibar hélaf propaganda. Propagandar motolob óiye de, koum ibar uore, ibar hosúri di diyóre, gollot hóbor hoi hoiyóre, koum ibare ki banai don? Hóraf banai don. Gollot hóbor hoi hoiyóre. Koum ibaye en goijjé, koum ibaye en goijjé, koum ibaye en goijjé, ó ya, no ya, misá, asá, ítarar hélaf hóbor félai don, hoçé telibicónot, rediyót, social mediat, Facebookot, Twitterot, YouTubeot hóbor félai don. WhatsAppor group banai banaiyóre, Messengeror group banai banaiyóre, groupe groupe kiya gorí don. Hoó de yar baade Inor zoriya brainwash ói koum íbaré target goríbar immot fa. Te ín gorí goríyore endilla mazé ki ói zagói? Normal public zun asé, innocent public, ítara utarar inor zoriya, utarar salaki inor zoriya ki ói zagói? Brainwash ói zagói. Brainwash mani demagor mazé góli zagói. Demagor mazé gólile ítarao ki goré? Ebar targeted koum íba, zeéndilla niki musolmanore ar dei no fare. Mog zun gom accíl, zunottún inor idea dó no accíl, hóbor in de report fúnte fúnte ítara ki ói zagói? Ítarar demagor mazé yó musolmanor ducmoni góli zagói. Yar bade gommune yó ki goré? Musolmanor loi yó ducmoni goré. Uzu hotá hoilé. Endilla ya. Tóile ki bara death squads, misá hóbor foloinor mazé ek nombor óiye de Yohudi, misá hóbor foloinot agor zoman, yar age accíl de Hitler, Germanyr Hitler group, Hitleror Nazi hókumot, misá hotá, misá hóbor felaito Yohudi ókkolor birudde, khelaf. Ehónor zobanar mazé añára ya ze hotá hoóir, e zobanar mazé misá hóbor, uggúa koumoré zulum goríbolla misá report, misá hóbor foloinor mazé, propaganda gorónor mazé ek nomboror mazé Yohudi, Yohudir loi bazaiya bazaiya Hindu. Hindur loi bazaiya bazaiya Bormar Musolman ducmon goré de Bormar Buddhist group, hás gorí Thuor. Thuor hókumotottún aró age misá hóbor foloinor, musolmanor khelaf misá hóbor foloinor mazé. Kiyá Bormar Thuor ókkol, beci issá Thuor Indiyar ze RSS zibá asé, RSS or branch or manúic. Misá hóbor Bormar hókumotottún aró Thuore beci foila. Thuoror baade aiyé hókumotor lombor. Hóde endilla misá hóbor foila felaiyóre ki goré? Brainwash goríyore, uitarare aró ki uskai diyóre mane ki goré? Hínsa golai de deri. Yíanor zoriya ítarar himmot aró bari zagói. Death squad, special army, death squads are special army killing units. Zendilla Nazi government endilla banaile diya. Hóde Nazi government mane Hitler hókumot. Hóde death squad. Death squad óilde, squad hóde dui sair fañs zon, dui tin zon, 8 10 zon endilla gorí uggúa group bano, cóñço cóñço group. Íbare hóde squad. Manúic beci óile hóde group, manúic hom óile squad. Íba dui zoinna yó óit fare, íba fañs zoinna yó óit fare, íba tin zoinna yó óit fare. Masalan, íba 10 ottú nisor mikká dóro nai, íba añctho zoinna, hát zoinna, endilla uggúa group, cóñço cóñço group ore hóde squad. Death squad mani óilde death mani moron, mora. Endilla sair fañs zoinna uggúa group banaibó, dui tin zoinna uggúa group banaibó, ítarare uggúa target dibo, fólanare mari agói. Ítarar ham óiye de zaiyóre target mozin zai, organization ók, hókumot ók, zare maribálla hoiyé, ítara zaiyóre direct ítarar ham óiye de mari felon. Étolla íbare hóde death squad. Yáto special army killing units. Yáto hókumotor ze military asé, military ókkolor bútore uggúa special army unit for killing. Ítarar ham óiye de cúde zeçé target diye eçé zaiyóre manúic maron, ar honó ham nai. Special killing force. Military ókkolor bútore uggúa special killing force, ítarar oinno honó ham nai. Ítarare ekkán zaga dahái dibo, yáto uggúa koum dahái dibo, elaka dahái dibo, yíanor mazé zaiyóre mariyóre aizon goi bos. Hóde zendilla niki Hitleror hókumote Yohudi ókkolore endilla ki goittó? Yáto death squad estemal goittó, yáto special army killing units estemal goittó. Ei hísafe Bormaiyó estemal goijjé añárar uore. Tuáñra zará fúniba, añárattún aró bec zaniba aró zinis. Age demagor mazé no táileyo, yá demagor mazé aiyé. Añárattú age, añár hás gorí, añárttú age demagor mazé edin no accíl, iín fori baade na mani añáráre ki goijjé de, ki goijjé de, iín yá buzonor mazé bec aiyér. Añára iín aijja fori fori ziín aññí buzír, Iín aijjattú 50 bosór age Bormaye cíki Israelottún, edde Indiyar RSS ottún, edde Israelottún cíki 50 bosór, 60 bosór age lóti gorí gorí aiyér añáráre. Añára yá forídde, ítara, añára yá student hísafe forídde. Aijja 78 bosór age iínor professor ói giyé goi, añáráre maribár professor ói giyé goi Bormar, ei tuwor edde Borma, Mog Borma hókumote. Hóde ei Hitleror hókumote, Nazi government-e, eilla death squad edde special army killing unit estemal gorí Eastern Europe-or mazé, Europe-or fuk elakar mazé 1.5 million Yohudi mari felaiyé, 1.5 million, 15 lak, 1 millionor mazé 10 lak, 15 lak Yohudi mari felaiyé. Endilla Rohingyare target goríbolla to aiccé. Endilla Rohingyare target goríbolla Bormar special military ar Mog bagi ókkolore special training di hodukkún ki gorí felaiyé? Rohingya mari felaiyé. Ei hísafe Borma hókumote ham yián goijjé, lekóinna ene no leké. Ibá Human Right Watch, Genocide Watch or founding president ibá, lekí de ibá, Gregory H. Stanton. Nazi ókkole ziín goijjíl, Israele Filistinire ziín gorér, de Borma hókumote yó, de Moge yó ki goijjé? E Rohingyare maribálla de death squad ó toiyar goijjé, death squad ó estemal goijjé, special army killing units ó ki goijjé? Estemal goijjé Rohingyar uore. Zaiyóre cúde mari félaiba de bos. Tuáñrar ham óiye de zaiyóre cúde ki gorón? Maron. Tóile hóde solution óiye de ki? Solution óiye de e organization or mukabela goríbolla genocide goróinna baki ókkolor hár ek manúicore ban gorí don, mani hókumotor listittún haçi don. Genocide goróinna hár ek manúicore, mani genocide goróinna, genocide zará goijjé, ítarare hókumotor listittún haçi don, mani nationality ttún haçi don. Te ín hókumote zodi húde zodi banaiyé de zodi manúicor dol óile, hókumotor húde military óile, yáto hókumote banaiyé de zodi bagi group óile, hókumote to no haçibó. Ín international mamlar mazé zaiyóre United Nation ttún gorá foribó deri yián. Hókumotor yián goríbolla mojbur gorá foribó deri. Ar ki óile, ítarar leader ókkolore bidec zaibolla visa no don. Ar leader ókkolor bidecor mazé ze don doulot asé, ínore ki gorí felon? Bon gorí don, freeze gorí felon. Kiyá? Hás gorí political leader zará asé, ítara bidecor mazé aza ekkána beci goré. Ar ítarattún, ítara don doulot ólo beci ó. Political leader íba zodi goribottún uçíle udda, e bosór 2-3 bosór leader gorí faille, ítar doulot ín ki ói zagói? Doulotor mani thal ói zagói. Thiañ foicá thal ói zagói. Te ítara decót raké, bidecót raké, bidecór mazé aza goré, bidecór mazé zaiyóre buddí lo, idea lo, bidecór mazé yó de endilla terrorist group asé, ítara loiyóre taalluk goré, hoto dhoilla mani belek goré, hoto dhoilla mani gair kanuni tejara goré, business goré. Ítara bidecór mazé aza beci goré, terrorist group ókkole. Hóde ítara bidecót zai no fare fán, ítarar visa no don, visa bon gorí don. Ar bidecór mazé ítarar hoçé hoçé mani thiañ foicá raikké, don doulot raikké, ín tuwai tuwaire ki gorí don? Bon gorí don, freeze gorí don. Ín usul gorí no fare fán. Genocide goróinna hókumote de public beggúnolla UN or torfóttun átiyar besa kina fabondi lagai don. UN e to already fabondi lagai de. Powerful dec, veto power ola dec ziín asé, super power, íne no mane de na. Fabondi lagai don. Ar komiti banai jenosaidor tahkik goron, zendila Ruwandar mazé jenosaidor baade gora giyé. Jenosaid zodi hono ekkán zodi ki óile, hono ek zagar mazé zodi jenosaid óile, UN or torfóttun uggwá alada uggwá parti banai, jenosaid íbar tahkik goríbolla, jenosaid íbar tahkik goron, tahkik gorí baade United Nation or mazé loi zaiyóre ki, e ICJ, ICC asé diya, inor mazé loi zaiyóre moddima salon. Zendila Ruwandar mazé gora giyé. Ruwandar mazé Tutsi edde Hutu mazé maramari óile ere jenosaid goijjé. Ek gurufe ek gurufore jenosaidor baade United Nation ot endila komiti banai diyóre ere tahkik goijjé, yar baade moddima salai. Endila goron. Endila zodi Bormar mazé zodi salai farile, ya soledde íba no. Ya soledde íba to eçé soledde. Íba United Nation ottún oçé decór bútore komiti uggwá di feçai fara foribó. Aijjó to Bormaye goilto no der. Eçé bútore zai baade United Nation or komitiye tahkik gorí baade mujrem hon hon, jenosaid hon hon goijjé, ítara listi toiyar gorí loi zaiyóre zodi de, ítara gurufor maincé, tóile eçé mazé Mog Bormar fun façi zaibói. Tar baade lotki zaibói. Ek ek zonor mani 20-30 bosóror dóri ziyól ói zaibói. Kiyór fáñci ói zaibói. Hóde endila goron. Ar zana jenosaid goríbolla íngsa foilaiye. Ar zara jenosaid goríbolla maincóre uskai di diyóre íngsa foilai diye koumor bútore. Ar practically crime goijjé. Zara hoduggúne mani hotáye goijjé, ar hoduggúne practically áte thénge goijjé. Wiratu, Wiratu nizor áte jenosaid no goré. Íte lekcar di diyóre Mog ókkolore ki goijjé de? Musolmanore maribálla Mogore uskai diyé de. Ei íba hoódde íngsa foilaiye de ya. Tuor ókkole íngsa foilaiye, military edde Moge aiyóre Musolman ókkolore maijjé. Musolman ókkole military edde Moge maijjé de bolte practical mara, uitara zara niki tuor ókkole ítara ki goijjé de, lekcar di diyóre íngsa foilai diyé de. Hóde un beggúnore ki goron, ítarar uore ki goron, case goron, case salon, moddima salon ítarar uore. Decór bútore óile ók, decór baáre international court or mazé óile ók. Rwanda zehón mani jenosaid fura giyé goi, zehón hókumot areggúa zehón nuwa aiccé, Rwandar mazé decór bútore salai faijjé, jenosaid goijjé de únolla moddima. Endilla zodi Bormar mazé yó zodi hókumot bodoli zagói, areggúa nuwa hókumot aile Bormar mazé yó decór bútore ódode Rwandar dhoilla ki gorí faribó? Salai faribó. Hókumot ya asé de íba táli no faribó de na. Te decór bútore salaile decór bútore salaibó, baáre salaile baáre salaibó, ítara endilla manúic únore ki goron? Zara hotá loi jenosaid goijjé, jenosaid goríbolla lekcar di diyóre uskai diyé, yar bade zara practical jenosaid goijjé, ítarar uore moddima salon. Ar ítarattú átiyar hári loi felon. Ítarattú átiyar asé to hámaka. Ítarattú átiyar ín ki gorí felon? Hári loi felon, fíng gorí loi felon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.